buenas tardes para todos. Les saludo y les habla Kenny González, Matatán del Hipismo. Nuevamente, otra vez retomando por aquí nuestro canal de YouTube. Tiempo sin grabar, muchos problemas personales, pero nuevamente nuestros familiares y amigos nos los pidió por muchísimo tiempo que volviéramos a grabar. Y bueno, señores, estamos otra vez por aquí retomando nuestro canal y bueno, para traerle la mejor información. No hemos grabado más en nuestro canal de YouTube, pero sí he estado activo en mi WhatsApp con las informaciones y eso. Y bueno, la semana pasada una información por todo lo alto, la llegó a Charapova, Mastery, Cataleya, muchas informaciones que la verdad estuvieron en el tope de marcador y pudimos marcar la diferencia. Y bueno, desde hoy, mi cumpleaños, dándole a Dios por un año más de vida, les traemos la mejor información esta semana totalmente gratis para que vean que todavía nos queda pulso, nos queda precisión. Es un bosquejo informativo de todo lo que puede estar ocurriendo esta semana, desde hoy jueves. Faltan todavía 3 días para el domingo. Decidimos grabar hoy, ya que hoy terminan los ajustes, los trabajos y todo, para tener la mejor información y tratar de ganar algo para llevar a casa. Como les dije la semana pasada, una semana por todo lo alto, donde les decían que jugaran a Señorita Chenoma, les expliqué, les dije por qué no podía perder la yegua Charapova. Esa yegua hasta la milla es imbatible. Le dije, ¿por qué no muestra Señorita Chenoma? Tan sencillo. Ahora esa yegua en sus 2 últimas carreras ha agarrado la maña de cargarse hacia afuera. ¿Por qué es eso? Muestra de cansancio, fatiga, dolencia, quizá le están dando duro en el entrenamiento. La yegua está bajando de peso físico alarmantemente. Esas son cosas, todo eso influye en una carrera de caballo, y más en un clásico. Y esta yegua Charapova anda transformada, que viene de 1008 a 1004, no importa, tuvo 85, 86 días, ¿verdad? Para trabajar, la trabajaron para esa distancia, viene finita. No, que Señorita Chenoma le perdió por el jinete. Bueno, sí, una parte tuvo que ver el jinete, pero la yegua Charapova anda en muy excelentes condiciones. Pero bueno, ya eso quedó en la semana pasada. Vamos para esta semana, las 12 carreras se las voy a pronosticar. Mi información es lo que a mí me gusta, carrera, para marcar la diferencia, marca, puestos, todo en este canal, en este video, por esta semana, para que aprovechen y vean que todavía hay pulso. 10 competencias, mi número de contacto 0424-228-9329. 10 competencias, primera carrera, disputarse a la URI 30, distancia 1100 metros. Nada más corren 5, 6. Para mí nada más corren 2 números. La número 5, Bellafina. Esta es una yegua que tenían en el día de que debutó la Sensacional. Decían que esta yegua se ganaba la Sensacional. Lastimosamente ha sido retirada 2 veces del aparato. Pero para mí, si esta yegua llega a cuadrar el domingo, señores, esto es un balín. La hija de Júpiter Pluvio, la entrenada por Héctor Correa. Este es el mismo entrenador de la yegua del Umbrante, entre otros. Para mí, si esta cuadra, gana. De no cuadra esta, la otra es letal. Para mí corren estas 2. Obviamente que si retiran a Bellafina, con 5 no van a vender. Pero si retiran Bellafina, gana letal con toda seguridad. Y si corre Bellafina, segunda llega letal. Pero vamos a comenzar disparando con la número 6, Bellafina, señores. Ligar, que no nos la retiren. Y esto va a ser partida. El pochito 3 puestos para la punta. 3 cuerpos para la punta y se acabó esta carrera. Creo que debería debutar ganando. Ligar, que no la retiren. Y un buen brinco, se acabó la carrera. Segunda carrera, 1200 metros. A esta carrera yo quería llegar. Todo el mundo dice que Alexander, que es un robo, es un avión, que es un campeón. Está bien, yo lo respeto. Pero les quiero explicar algo. El día que él ganó en 65-1. Está bien. Ganó ante un lote mediocre. ¿Por qué digo que mediocre? Porque segundo llegó Poderoso. Poderoso corrió a las 2 semanas en un lote más flojo que este. Era el gran favorito, uno de los favoritos, Poderoso. Y el caballo llegó tercero. A medias penas llegó tercero. Ganó un caballo llamado Cimarrón, agenciando un tiempo de 66-4. ¿Ves? O sea que Alexander corrió contra un lote mediocre.
Aquí hay un caballo que se llama Mike Tyson. Este caballo fue operado de la rodilla, que fue cuando reapareció en su última carrera. Ganó en un tiempo de 65-1. ¿Qué pasa? Como también digo, ganó en un lote mediocre, pero para un caballo que viene a reaparecer de una operación y agenciar este tiempo en una pista ligera, es muy buen tiempo. Mejor, tiene el mismo tiempo que Alexander. ¿Ves? Y aquí hay también otro caballo que se llama Spirit King, que si nos ponemos a ver, este caballo corrió con caballos muy superiores. Debutó ante un caballo llamado Impressive Blue, 1200 metros en un clásico, llegó cuarto. Volvió a correr saliendo de punta a punta, 65-1 y en una pista normal. Mismo tiempo que Alexander y mismo tiempo que Mike Tyson. Y se ganó a un caballo llamado Colossus. Colossus volvió a correr 3 semanas después. Y ustedes vieron el tiempo que agenció este caballo, Colossus. Después volvió a correr Spirit King, se fue de mano, perdió los estribos, llegó quinto ante Impressive Blue. Y en su última salió en un clásico. Salió a pelear con Lewandowski, Futuro y él. Los tres salieron a pelear. Y llegó tercero, a tan solo 18 cuerpos. Claro, que lo que fue Amenazado y Futuro se desprendieron. Este llegó tercero. ¿Qué pasa? Que aquí esta carrera Alexander no va a correr solo adelante. ¿Por qué? Sale Alexander, sale Spirit King y sale Valentine. Ponle. Son 1200 metros. Pasan en 24 o pasan en 23, 46. ¿Quién va a estar cazando la carrera? Mike Tyson. Supongamos que sale Valentine adelante y Spirit King adelante. Alexander va a estar tercero. Mike Tyson va a estar cuarto. Cuando entren en la curva, Mike Tyson va a tener más avance que Alexander. Tampoco da. Por eso le digo, si Alexander es bueno, me tiene que demostrar el domingo que el caballo es bueno. Me tiene que a mí demostrar que el caballo es de carrera. Si este caballo gana esta carrera, el caballo va para los lotes clásicos y cuidado si no es el triple coronado de este año. Pero para mí me tiene que demostrar que es bueno. Porque por planteamiento de carrera la tiene demasiado complicada. Este no va a ser el mismo lote que se enfrentó cuando debutó. Aquí hay caballos que andan transformados. Yo, la verdad, a mí me gustan dos números. Me gusta Mike Tyson y me gusta Spirit King. Yo voy a dar un puesto de este caballo de Alexander hasta de 10 a 8, 10 a 7. La verdad, a mí este caballo me tiene que demostrar que es de carrera. Y si gana esta carrera, el caballo es un campeón. Pero me tiene que demostrar. Yo personalmente voy a dar Alexander. No me gusta. Voy a dar en los grupos autorizados 10 a 7, 10 a 6 el domingo. Porque la verdad, no me gusta. A mí me gusta Mike Tyson, Spirit King. Así que para esas personas que dicen que Alexander, que le juegue en la casa, piénsenlo, porque esta carrera no es nada sencilla. 1-8-8-1 para mí es 100 en esta segunda carrera. No me gusta Alexander. Llámenme loco, llámenme lo que usted quiera, pero a mí no me gusta Alexander. Yo no sigo carroza. Yo doy lo que me da mi análisis, el tiempo y planteamiento de carrera. Si a mí no me da Alexander, yo no puedo dar un caballo que a mí no me gusta. Yo tengo que dar lo que a mí me da por número, por el planteamiento de carrera. ¿Ganó Alexander? Ganó. ¿Qué más se puede hacer? Pero yo no puedo dar una información que a mí no me gusta. ¿Se perdió Alexander y dimos pago? Bien. Si ganó Alexander, ganó la torre del día, no se pasa más nada. Pero a mí no me gusta Alexander. Pasamos a la tercera carrera. Distancia 1100 metros. Para mí nada más corren aquí dos números. La número 2, la campechana. Esto es lo que no me gusta. Le suben 5 kilos para 1100 metros. Cuando viene de correr con 50 y 51 kilos. Si esta lleva corriera con ese mismo handicap, fuera mi disparo seguro. Pero ¿qué pasa? Hay una lleva aquí que corre con 50 kilos. Se llama Cantabria. De hecho, las dos victorias que ella tiene, la tiene con 50 kilos. ¿Ves? Para mí nada más corren estas dos. La campechana Cantabria, Cantabria la campechana. Más nadie corre aquí bajo mi responsabilidad. Yo pediría 2 puestos del 5. Y yo creo que se lo dan. 2 puestos de Cantabria o 2 puestos de la campechana. O gana una o gana la otra. Pero, y cuidado si las dos no llegan, 1 o 2. Cantabria la campechana. Esmeralda Vine con ese jinete, no creo que tenga vida. Constancy subida de agrupación. La dama subida de agrupación ganó en un tiempo muy malo. Vizcaya no es la misma con ese jinete. Con ese jinete la verdad no creo que tenga algún tipo de oportunidad.
Viene de los 1008 a los 1100. Creo que tiene que primero correr esta carrera para después ver su otra. Y Global Sport viene también subida de lote. Bueno, no viene subida de lote. De hecho, esta también es una de las enemigas, Global Sport. Pero parte por el puesto de afuera, 1100 metros, y es una yegua que tiende a quedar muy lejos, la verdad. A mí que para mí nada más corren estas dos. La campechana, Cantaria. Cantaria la campechana. Pasamos a la cuarta carrera, 1200 metros. Aquí, señores, no hay que hablar mucho, la verdad. Esta yegua, la sensacional, creo que esta debería ganar por los cuerpos que ella quiera. Que la gente dice, no, pero que quizá, que ¿por qué le montan a Cipriano? Que van a Cipriano, que ¿por qué no la monta Caprile? Que estaba para atrás. No, nada de eso. Como todo el mundo sabemos, Caprile tiene compromiso con el quarterback, con el quarterback, ¿verdad? Entonces, obviamente, Alcides Abreu tiene que buscar con anticipación un buen jinete para esta yegua. Y qué más otro que el Superboy Cipriano Gil, que anda peleando las estadísticas. La monta, pues esta yegua fijo va a la triple corona. Y lo más probable es, dependiendo de esta carrera, este sea su jinete oficial, Cipriano Gil. Y la verdad no veo ningún tipo de problema de que esta yegua aquí tenga algún problema para ganar. Carachola, en su última de mejoró. Queen Nani, una yegua que aquí no tiene nada que buscar. Baragueña ganó en un lote sumamente cómodo. Orgullosa, esta es la gran enemiga que tiene esta yegua, la sensacional. Esta, San Carpa no tiene aquí chance. Esencia Guaidé mejoró en su última y Estremía que no tiene nada que buscar. Sacada la sensacional, pueden jugar orgullosa para el segundo. O jugar orgullosa para alguna de todas estas sin la sensacional. Que esta llega segundo de atraco. De choreo, esta llega segundo orgullosa. Así que la sensacional a disparar sin miedo. Y así terminamos el bloque no válido. En la primera carrera disparamos con Bellafina. Y en la cuarta disparamos con la yegua La Sensacional. Pasamos así al bloque no válido. Recuerden jugar sus 5 y 6 nacional e internacional. Está ganando un excelentísimo dividendo. La semana pasada pegamos 5, nos caímos en la carrera de Barrigüey. Ahí indicamos 2, indicamos a Di Mayo y Templari. Bueno, segundo y tercero. Pensé que Di Mayo pasaba de viaje, pero se quedó en la atropellada. Pero bueno, esta semana vamos a tratar de acertar los 6 con esta buena información que le traemos. Pasamos así a la quinta carrera, distancia de 1800 metros. Aquí nada más corren 2 caballos. Claro, corren 10, pero lo que tienen chance son 2 nada más. ¿Cuáles son? El 4 Rod Hendry. Un caballo que por distancia debería correr muchísimo mejor, pero tiene un problema. Este caballo no ha sido trabajado muy bien para esta distancia. Apenas tiene 3 semanas trabajando para esta distancia y tengo mis reservas. Claro, el cambio de monta da mucho de que hablar, pero tengo que verlo correr. El que a mí me gusta personalmente es el caballo El Gran Briselio. Como podrán ver, este caballo en 1400 metros pasó a Rod Hendry como quiso. Rod Hendry ya venía pegando brinco y el Gran Briselio lo pasó como quiso. Este caballo sí lo han estado trabajando para esta distancia. Como pueden ver en los tomatiempos que siempre publica el INH, este caballo tiene muchísimo tiempo trabajando para distancia de aliento. Y para mí, creo que este es el que va a ganar esta carrera, el Gran Briselio. En mi combinación del 5 y 6 yo voy a poner 2. El Gran Briselio, Rod Hendry. Pero yo personalmente voy a jugar al Gran Briselio y este va a ser mi tercer disparo. El Gran Briselio con Abraham Monte. Creo que ahora sí le llegó el tiempo y la hora a este caballo. Cuarto cuando debutó de Chiftar. Segundo partiendo mal ante Candy Kumi. Y segundo también ante Colossus, que ese día no quería perder. Colossus marcó un tiempazo y bueno, ante esta agrupación el caballo Rod Hendry ya se lo viene de ganar. Para mí este va a ser mi tercer disparo. El caballo El Gran Briselio en la primera válida. Lo voy a acompañar con el número 4 Rod Hendry, pero este va a ser mi primer disparo en el 5 y 6. Pasamos a la segunda válida, distancia 1100 metros. Aquí todo el mundo se llama el caballo sobrador de atraco, dice que ya ganó, que esto, que lo otro, pero este caballo viene desmejorando tiempo. En su penúltima marcó 66 para 1100 metros.
Y en su última, en distancia de 1200 metros, marcó 67.4. ¿Qué quiere decir? Que este caballo viene desmejorando tiempo. Claro, son 1100 metros, aquí es donde ha tenido sus 2 victorias. Pero ahora lo monta por primera vez el Pocho Lugo. Y como le digo, el caballo viene desmejorando tiempo. Tiene chance el caballo, porque no estoy diciendo que no tiene chance. Pero lo que me inquieta es que viene desmejorando tiempo. Para mí los enemigos son dos. El número 1, Stronger, que dice no, que en su última, que ganó porque era 1200 metros, que esto está bien. Pero ganó en un buen crono, en crono de 72.1, marcando mejor tiempo que muchos en esa jornada que fue, creo que hace 2 semanas, ¿verdad? Este caballo tiene mucho que buscar, lo repito otra vez, Cipriano Gil, que no tiene mucha velocidad, pero puede, de presentarse una fuerte pelea, puede caer duro abajo. Y el número 3, Aventador, que dice no, que este caballo perdió la velocidad, que ya está corriendo mucho de atrás para adelante, está bien, pero si se ponen a ver, está corriendo con el lote de arriba, ahí viene el lote de abajo, lote de Papanielo corre aquí y gana fácil, lote de Persuasión va a correr un clásico ese mismo domingo, lote de Templario viene a llegar tercero la semana pasada en un clásico, y lote de Pescopagano, que vieron el tiempazo que marcaron ese día corría ahí Cortesano, corría también el Gran Oli, corría Actor Gali. Bueno, primero llegó Pescopagano, segundo llegó Swanfunson, tercero llegó Actor Gali y cuarto, ¿quién llegó? Aventador, a tan solo 12 cuerpitos. Este caballo tiene mucho que buscar en esta carrera y va invicto en esta distancia, va de 1-1. Así que cuidado, aquí yo voy a multiplicar y voy a poner 3 números. El 1 Stronger, el 3 Aventador y el 4 Sobrador. Para mí nada más es 100 estos 3. En la tercera válida, distancia 1100 metros, aquí corre mi cuarto disparo. Y se trata del número 8 T-Sensation. Aquí todo el mundo dice que el Gran Ciclón, el Come Niño, que esto está bien, lo respeto. He visto sus trabajos y tiene trabajo, más trabajo que un albañil. Pero como le digo, una cosa es trabajo, otra cosa es debut. Quizá lo haya dejado todo en los trabajos. Son 1100 metros, buena distancia para debutar, pero como le digo, debut es debut y hay que verlo correr. El caballo Júpiter Max es bravo también, pero creo que este tiro es un poquito incómodo para él. Creo que es hijo de Júpiter Pluvio, pero creo que este tiro es un poquito incómodo para él. A mí me muestra el caballo T-Sensation, les explico. No, que viene de llegar sexto y cuarto, está bien, pero ¿ante quién? Debutó ante Chiestar. Ese día Chiestar ganó, segundo llegó Futuro. Ustedes saben que Futuro lo tienen por campeón. Tercero llegó un Candy Kumi, que acabó de ganar. Él llegó sexto y corrió en 1300 metros. Salió disparado ese día en punta y en la curva fue que el caballo ya se cansó y abandonó la carrera. Después corrió 1100 metros, salió adelante con Kimponchi, Lewandowski y él. Ponle. Pasaron 22, 45 y vean el tiempo que dejaron, 64.3. Él dejó 67, llegando cuarto, marcando 24 y 45. Después volvió a correr 1400 metros, volvió a salir adelante. Candy Kumi, Gran Pepe y otro caballo que también tenía chance que lo lleva José Luis Pérez. Gran Cacique o Indio Caricuao, un creo que también mostró muchísima velocidad, pasaron en tiempo de 26, 46, 23, 46 y dejaron un tiempo de 85.2, imagínense ustedes. Y en su última 1200 metros partió mal, se recuperó, salió adelante Gran Pepe, salió adelante con Futuro y otros dos más ahí y llegó sexto a tan solo 8 cuerpos del caballo Cimarrón, que también lo tienen por bueno. Para mí este caballo corre adelante. Ni Júpiter Max ni el Gran Ciclón tiene la velocidad que tiene este caballo. Y si el Pocho Lugo se monta aquí, es por algo. Para mí nada más, este caballo de una buena partida, eso hace 3 puestos para la punta, 3 cuerpos para la punta y creo alcancen abajo. Para mí, este es mi siguiente disparo, el caballo T-Sensation y de buena información. Pasamos así a la cuarta válida.
Cuarta válida, distancia 1400 metros. Aquí corre nuestra siguiente información. Se trata del caballo Persecute, que dice que no, que viene a reaparecer, que este caballo está falto. Señores, eso es mentira. A ninguno de esos caballos le pegaron el viaje de Puerto Rico para acá. ¿Por qué? La yegua Cañonera Gil no estaba al tope de sus condiciones. Una yegua que estaba falta. Y ustedes vieron que ganó la primera válida hace dos semanas. Ganó la primera válida. El caballo, el de Froba, un caballo que estaba falto. Hasta el mismo entrenador lo dijo, que estaba en un 50%. Regalaban el domingo hasta 3 puestos desde ese caballo, de lo falto que estaba. Y llegó segundo. Y no ganó, porque Persecute pasó en un tiempo. El caballo Papa Pedro pasó en un tiempo demasiado cómodo. Cuando lo fue a buscar, el caballo todavía traía fuelle Papa Pedro y ganó. Este caballo anda súper transformado, señor. Este caballo Persecute, de tener una buena partida. Este es su tiro de dos carreras, ha ganado una con un segundo. Este es su tiro. El caballo lo monta José Gilberto Hernández, que nos da ventaja en las partidas. Esto es partida para la punta, que lo lleve segundito. Y en la curva, antes de llegar a la curva, va a pasar y va a ganar al reverendo galope, se lo aseguro, el caballo Persecute. El caballo Bravucón se lo llevan de atraco, pero ¿qué pasa? El caballo lo crean de una distancia para otra. 1004, 1006, 1008, 2000. Ahora lo bajan otra vez a 1004. El caballo viene fuera de carrera. Bravucón. Papanielo es el único que puede caer con fuerza, pero creo que con este jinete tengo que verlo correr. Por lo tal, doy al caballo Persecute como mi siguiente disparo y mi línea también en el 5 y 6. Ya les he dado 2 líneas, el caballo Sensation y el caballo Persecute. Pasamos a la quinta válida. Aquí corre mi siguiente línea. No es ni Papa Pedro, no es ni Apisto, no es Lusitano y no es Go Sissy Go. Se trata del caballo el de Froba. Les explico. Este caballo en su última andaba muy falto. Y sin embargo a mí me gustaba. Y fue tanto que estando falto se ganó a Pisto, se ganó a Mayoral y se ganó a Stembrainer estando falto. No se pudo ganar a Papa Pedro porque Papa Pedro corrió solo en la punta. ¿Qué pasó? Nadie iba a pelear a Papa Pedro porque que iba a decir este se va a parar, este se va a parar, este se va a parar. Le tiró un param pam pam. A mí me gusta el caballo, el de Freud. ¿Por qué no me gusta Apisto? Apisto ya es un caballo que me está demostrando que se está viniendo a menos. ¿Y por qué me di cuenta de eso? El día que este caballo se ganó a Mayoral, ese día venía Stembrainer y Mayoral así. 2 caballos que entrando a la recta final no querían llegar ni a la raya. Si, Capriles tuvo que arriar con todo a Pisto para que pudiera pasar. A 2 caballos que ni siquiera querían llegar a la raya. Tercero llegó Bravucón. Y a falta de otro, porque ya los dos estaban cansados. Y Bravucón volvió a correr y llegó cuarto. ¿Ves? Por lo tanto, eso me demuestra que Apisto está en un estado de cansancio. Además, cuando reapareció que se ganó a Stembrainer, pesaba 484. Después volvió a correr y pesaba 477. Y después volvió a correr y pesaba 470. Caballo está perdiendo peso porque este es un caballo lesionado. Por lo tanto, a mí no me gusta Apisto. Y yo juego a el de Freud por Apisto. Y juego a el de Freud por Papa Pedro. Y esta va a ser mi siguiente información. Que dicen que no llega a la distancia. Si llega, señores. Si llega. Porque dicen que en su penúltima, no, que llegó a noveno por 8 cuerpos. Pero vean la carrera. Este caballo venía a más de 40 cuerpos en el último lugar. Con Jefferson Díaz que andaba ido. Venía 40 cuerpos y fue capaz de llegar noveno a 8 cuerpos, o sea que descontó 32 cuerpos este caballo. ¿Ve? Y con 400 metros más se le va a hacer difícil a Papa Pedro aguantar la atropellada de este caballo, el de Freud. Por lo tanto, esta es mi tercera línea en el 5 y 6. Y la última válida, para mí corren 2 números nada más. El número 3, Marie Curie, que en su última se lanzó un carrerón, corre seguida, pero ya tiene de ganar a todo este lote. Y la número 14, Rain Star con el muchacho Giancarlo Rodríguez. Cuidado con esta yegua, señores, de esta yegua podemos pedir
3 puestos y hasta 4 puestos de esta ayuda, porque en esta carrera todos los pagos van a ser largos. Así que para mí nada más corren estas dos, el 3 Marie Curie y el 14 Rainstar. En el resumen de lo que vamos a jugar, en la primera carrera la número 5 Bellafina, en la cuarta carrera la número 7 La Sensacional, y en el 5 y 6 en la primera válida vamos a poner en el cuadrito al 4 y al 10. Aquí corre nuestro tercer disparo, que es el Gran Briselio. En la segunda válida 3 números, el 1, el 3 y el 4. En la tercera válida el 8 Superfijo T-Sensation, nuestro cuarto disparo. En la cuarta válida el 2 Persecutor, nuestro quinto disparo. En la quinta válida el 5 el de Froba, nuestro quinto disparo. Y en la última válida el 3 y el 14 esta morocha imperdible. Con este bosquejo me despido, señores, deseándoles la mejor suerte a todos ustedes. Y mi número de contacto 0424-228-9329. Feliz fin de semana y feliz domingo. Muchas gracias.